prosi. Tutaj! Uwaga, uwaga! Dumujemy klucze! Wysoko do góry! Pokażmy sobie ten klucz! Przekazuje starostą klucze. Mam nadzieję, że otoczy nam miasto w najgorszym stanie. Życzę wam dobrej zabawy. Paniom rektorom gratuluję takiej pięknej modeli. Kochani, mamy klucze! Miasto należy do nas! W imieniu pełnomocnika wszystkie akcje inżynierie powinny przebiegać. Szanowny Panie Prezydencie, Panowie Rektorzy, drogi koleżanki, drodzy koledzy, od dzisiaj oficjalnie zaczynamy jubilaria 2013. Miasto jest nasze! Bawmy się tak, żebyśmy nie musieli się później niczego wstydzić, a żeby to miasto zostało lepsze niż jest dzisiaj. Dziękuję bardzo. Kochani, teraz przekażę waszym uczelni, pan rektor, pan Stanisław Adamczyk. Szanowni Państwo, drodzy studenci, specjalnie przyszedłem dzisiaj pół godziny wcześniej do prezydenta, żeby prezydenta przygotować do tego, że warto oddać władzę braci studenckich. Cieszę się bardzo, że tak licznie Państwo to przybyli. Świadczy to o tym, że serce na zakach stoi. Życzę wszystkiego najlepszego, udanych jubilariów. Dziękuję bardzo. Drodzy studenci, panie prezydencie, 10 000 młodych ludzi, studentów Uniwersytetu Politechniki, innych uczelni na rynku, jak się popatrzy na miny, jak się popatrzy na entuzjazm, to dobrze wróżę Kielską Uniwersytetowi Politechnikę. Dobrej zabawy wszystkim, bawcie się dobrze. Moi drodzy, proszę bardzo, wielkie brawo dla tych uczelni, które tutaj stoją, ponieważ wiele im zawdzięczamy. Kochani, pamiętajcie, miasto w tej chwili należy do nas!